44 hovenes sa banwaan nin Baao, Camarines Sur, nasitar makalihis na maaktuhang nagtitiripon asin nagbabalgar sa COVID-19 protocols. Tulong ibelyesa asin sarong patarom nakumpiskar kan mga otoridad sa pira. Uyan report ni Jessica Calinog. Pig-rescue kan mga personahe kan Baao Municipal Police Station an maabot sa 44 na mga hovenes, makalihis na manotarang nagbabalgar kan minimum health and safety protocols sa may luwas kan simbahan. Apwera digdi, nakumpiskar man sa pirang hovenes an tolong yabelyesa asin sarong patarom na daradara kan mga ini mantang nakatambay sa lugar. Sabi ko, ito talagang ano, itong mga weapon na ito, talagang may tao diyan na may intensyong manakit. Dugang pa ni Major Tagtag, pirang beses na suboot nindang naririsa an pagtiripon kan mga kaakian sa may simbahan, orog na kada Domingo, kan maghaluag na an restrictions sa hiro kan mga kaakian sa irarom kan COVID-19 Alert Level 2. Mantang makapirang beses naman suboot nindang pigsisitar an mga ini, alagad oro-otro man giraray na nagbabalik, kaya pigsagibo na ninda an rescue operation sa mga ini. Ay, hindi alam ng magulang nila nandyan sila sa, ano, sa labas ng bahay. Tapos, yung mga tinurnover namin sila sa barangay captain, tapos sa mga magulang or guardians mismo. Mapadagos man suboot an striktong pagbabantay kan mga otoridad sa mga pampublikong lugar sa banwaan. Asin kun liwat na mangyari an siring na insidente, nakaandam sinda na panimbagon na an mga magurang kan mga ini. An mga embuweltong hovenes an hale sa manlaen-laen na barangay sa banwaan. Mantang siyam sa mga ini, an residente kan Barangay San Francisco. Ako nakikiusap sa kanila, yung mga anak nila dapat asikasuhin nila. Dapat tanungin kung saan pupunta, kung magsisimba, dapat magsimba lang. Hindi dapat sa trouble. Sa ibong kaini, pakiolay man kan mga otoridad sa mga barangay na padagos na makipagtabangan sainda sa pagmantener kan katoninongan sa banwaan. Asin bantayan kan mga magurang an saindang mga menor de edad na aki, nganing malikayan na an mga siring na insidente. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Calinog, Balitang Bicolandia.